Ok, aquí vamos otra vez. Que Jade tiene 40,000 chismes para la abuela. Y a ver si ahora habla, porque cada vez que cojo la cámara se queda calladita. Jade, ¿qué tú le ibas a decir a abuela? Jade. Jade, ¿qué tú le dices a abuela? Que tengo hipo, abuela, y me tiene loca. Me tiene loca, ¿sí? Jade. 1, 2, 3, 4, 5. The itsy bitsy spider crawled up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. ¿No? La linda manita que tiene bebé. Qué linda, qué bella y qué preciosa es. No, no quiere hablar. Bueno, pues dile adiós, abuela, entonces. Adiós, abuela. Adiós, abuela. Oh, la nena tiene hipo. ¿Qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a hacer? Sí. ¿Qué tú vas a hacer? ¿Qué tú vas a hacer?